Iako na·simangna mesokna sikenga. A·palrango silsile light-rangko tariaha. Demna da·ode light-rangko niangskanamo. Saloniba video donga. Na·simangna ian upload ka·atman·aha. Na·simang nikengnok video-ko. Demna da·ode waloniko niskanamo. Walo maikai ong·achim. Iano tarigimin biapara. Sound-rangko check ka·a, matchotaha da·ode. Gimikkon nikna gita man·gen, ian sound check ka·enga. Demna da·ode a·palni light-rangko niangskanamo, dikdiksa. Ai, da·ode niskana. Iarangan main praise and worship CK Sobani main vocal. Acha, an·sengemanara, ia CK Sobana tarisamsoemingna. Angade dakpile excited ong·enga. Bijani excited man·sakjemna, gital ong·emna, practice-ba ka·enga. Aroba indakgipa platform-o rang·gilani katta namen dal·a. Aro responsibility-ba namen dal·a. Kusi ong·enga, excited ong·enga, indiba kenaba kena romo, Isolko lak kenide, namram katta ong·ja indiba, namen dal·gipa, namen dal·a kam ong·a, uni gimin jisa kenaba kenenga indiba, kusiba ong·enga, dakgipa kamna seokako man·aha uni gimin, ani Isolko namen mitela. Ong·mancha, ong·mancha. Praise and worship team-ni. Gimikan busy ong·tokenga, an·tangtangni kamo, gimik tikatgimin. An·ching mitam mitam video-rangko nikna gita man·gen, knaloni a·bachengenga, ian 6-oni 9-na, ian jean jeng·gitchakri ong·achim, ian knaloni a·bachenggnokmo. Ian main bed-ba nokking dake tariachim. Ian sila rakpile nitoachim. Ima da·o walo ong·ani gimin name dake uiatna gita man·jaha. Nimangni bo·rangkoba nina gita mo walo. Maikai ong·achim bo·rangara. Ian bo·rangkoba nikatenga. Nitobeaha bo·rangba. Subeaha rakpile. Demna iade rona gita dikdiksa neng·take soba i·bagiparang nape neng·take rona gita man·gen. Na·simangba iano ro·ibagenchim ong·ode rona gita man·gen. Bilongen an·sengbejok rona. Da·o walode namen an·senga, na·simang nikenga ian. Nitobeaha tarigipa biaprang ian lamp-niko tariamo, lamp-ni ning·ao light-ko an·chingni noko donenggipa light-ko taria. Nitobeaha rakpile. Ia gimikan light lamp-o tariamo, bilongen lamp. Gitchamgipa lamp-rangko taripila bilongen nitobejok silbeaha rakpile. Ian bisongni gilja nok ong·a. Ian Kermapol CK Sobako sokachakengachim. Ia uamangni gilja nok ong·a. Bilongen nitobejok. Ian goal post-o tarigimin. Walaha. Walani gimin chinga da·o okseni cha·na gita am·enga. Hai, gom hai. Ia decoration-rang donga. Ia chinga joljol bebo. Da·si an·ching salo nika. Jeko nika. A·briona donggipa. Jean dongachim da·o niatbo. Wah, ian. So, ya. Ian walo tarigimin. Iarangba taria. Walni ian obosta. Nikatenga, dikimna da·ode ian dikdiksa donchengnamo. Dikimna da·alnade ian video-ko donchengnaha. Na·simang sakantikon mitela. Bye bye.